Learning Thai. Lesson topic, kitchen storage. กล่องเก็บอาหาร A food storage container. กล่องข้าว A lunchbox. ถุงเก็บอาหาร A food storage bag. ถุงแช่แข็ง A freezer bag. ฟิล์มถนอมอาหาร Plastic wrap. อลูมิเนียมฟอยล์ Aluminum foil. ตู้เก็บอาหาร A pantry. ตู้ครัว A kitchen cabinet. ลิ้นชักครัว A kitchen drawer. ชั้นครัว A kitchen shelf. ชั้นเครื่องเทศ A spice rack. คลิปหนีบถุง A bag clip. น้ำยาล้างจาน Dish soap. น้ำยาสำหรับเครื่องล้างจาน Dishwasher detergent. เครื่องล้างจาน A dishwasher. ฟองน้ำล้างจาน A dish sponge. แปรงล้างจาน A dish brush. แปรงขัด A scrub brush. แผ่นขัด A scouring pad. ชั้นคว่ำจาน A dish rack. อ่างล้างจาน A kitchen sink. ตะแกรงกรองอ่าง A sink strainer. กระดาษเช็ดครัว A paper towel. ผ้าทำความสะอาด A cleaning cloth. ทิชชู่เปียกทำความสะอาด Cleaning wipes. สเปรย์ทำความสะอาด Cleaning spray. ขวดสเปรย์ A spray bottle. ถุงมือยาง Rubber gloves. ถังขยะ A trash can. ถุงขยะ A trash bag. ถังรีไซเคิล A recycling bin. ถังปุ๋ยหมัก A compost bin. ไม้กวาด A broom.
ที่ตักผง A dustpan. ผ้าถูพื้น A floor cloth. ถังปุ๋ยหมัก ไม้กวาด แปรงขัด Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.